Sorry guys na ano. Ito guys, pag ganyan, diba? Ganyan guys. Tingnan mo siya. Pag ganito. Alam po isang guys. Tapos mga labal guys. Tapos pangatlo guys. Pang-apat guys. Huwag ka na. Tapos guys. And guys, ganyan nyo. Itupiin nyo na pa ganyan. Itupiin nyo na pa ganyan guys. Tapos, dapat po ganito guys sa sukan. Para malakas guys. Nanyo. Tingnan nyo to guys. Sorry guys, nagkamali. Kasi di naman siya pa ganito, pangatlo. Ito guys, malakas. Ito guys, talagang malakas. Ano ba ito guys? Okay, ito guys eh. Sorry guys, nandun lang kasi ako guys. Sorry guys, nagkakamali basta ganun.